Vinaka na voqa ni domodratou na matasere na Senidawa ni Dalai Dokidoki ena veiliutaki maqosa nei Kitioni Vunisasalei. Sa veimama tale ga vei kedaru na 4 na kaloko. Sa kidavaki tale tu ga yani ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei gunugunu ni benisini vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Qai sema tiko mai na platform qo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, ena kena comment i ra, qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere na Viti FM Suru na Belo. Na vakabula sara tu ki na 7 Sutton Road, Ashcroft 2168 NSW mai Sydney, Australia. Drau bula vinaka na veiwatini o Nems Kataiwai vata kei Mrs Kataiwai, Salome Rokotina Dewhurst. Vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na 7 Sutton Road, Ashcroft 2168 mai NSW, Sydney, Australia. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ni voqa vakayawa sara tiko yani ena veivakamarautaki. Ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo kei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. E aua ni veinanumi ena sere Viti FM Suru na Belo kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Domodratou totoka na matasere na veivueti ni Wainamuli, sa vo e 27 na miniti me 5 na kaloko. Na vakabula tu ena yakavi nikua vei Ocorere Sireli ena loma ni taxi na LT 6598, veiqaravi tiko ena Suva City ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Bula vinaka Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane mai Australia. Bula vinaka Meli na yaca levu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga tamai Divuga Wate, kerei tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko mai kina na kaji ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani, daumaka tiko na qaravi ni itavi ena vanua cava ga dau sema tiko mai kina qori ena yakavi nikua. Bula vinaka tale ga na loma ni taxi na LT 7630, Roko Vio Qalica vata kei Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane mai Australia ena yakavi nikua. Vei kemuni na vodo basi tiko, sa suka na job, o vodo tiko na minibus, se vodo tiko na taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina ena yakavi nikua, sa qai tiko ki vale ni sa mai cava e dua na macawa ni cakacaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka na voqa ni domodratou na matasere, na Voqa ni Dalai Dokidoki, na veivakamarautaki ena iwase ni gauna ni veinanumi ena sere. Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni cadra mai e dua na mataka vou, e sala vata mai na kena vinaka. Io, ena vuqa na siga, e sala muria vata mai na momosi. Qori kece e rawa ni walia na ABP Relief Pain Tablets. Oti vakadua na mosi. Sa rawa ni o raica ena veikemesi ena noda vanua, supermarket kei na sitoa voleka vei iko. ABP Relief Pain Tablets. Veivotayaka o Ashabai Pharmaceutical. Fast relief of pain and fever starts here. Excellium New Formula mai the Total Energies. E vutuniyau kina na additives ka vukea na kena savasava, qai maroroi vinaka na idini ni lori ka bula balavu tale ga. Total Excellium New Formula. E veivuke sara ena kena vakayagataki vakalailai na waiwai. Excellium New Formula. Vakatawaiwai sara vei Total Energies nikua. Choose Excellium. Choose quality. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei Viticat e sivia 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Kua tale na wawa. Viticat, your island marketplace. Volivoli ena noda vanua se veiyasai vuravura. Sikova na viticat.com.fj se download-taka na Viticat app. Viticat, feel good shopping. Powered by Vodafone. Vinaka tomani ka vakuria tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka El Ciri, bula maleka Gavata. Susan Lewai, bula vinaka Mike, Suliana Galia, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Master Loki ena Ra High School, Tukai Beto mai Naimalavau, Bu Aka e Ovea Bau Tailevu, Amelia Bale e Ovea Bau Tailevu, kei Mere Adi Torovuki ena Vatuyaba, Toga mai Rewa. Oqo ga o Suliana Galia e Naimalavau. Bula vinaka Apisai Bainivalu, sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na vakarorogo sara tiko yani qo e Lavington, NSW mai Australia. Apisai, o Vasenai, Simeone vata kei Meriama, vakanuinui vinaka tiko yani na sema sara tiko mai Australia ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu ga vei rau na veiwatini ena 7 Sutton Road, Ashcroft, 2168 NSW mai Sydney mai Australia. Bula vinaka Nems Kataiwai vata kei Mrs Kataiwai, Salome Rokotina Dewhurst. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ni daumaka tiko na qaravi ni tavi ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Vakavakarau tiko mai ko Nems na lai yadra bogi ena yakavi nikua. Bula vinaka na wekaqu Nems Kataiwai vata kei Mrs Salome Rokotina Dewhurst mai na 7 Sutton Road, Ashcroft, 2168 NSW, Sydney, Australia. Oti tale ga qo, eda na sema tale ena igunugunu ni benisini nei Total Service Station mai Makoi ena vuku ni dua na promotion ka vakarautaki tiko kina na Excellium New Formula Promotion. Eda na qai rogoca na ivakamacala nei Demesi ni na oti ga na sere qo. Ko na voqa ni domo i Bale Koroi, o Tumudu, kei ratou na matasere na Voqa kei Waitadralagi. Au masuta tu me dei. Oti ga na sere qo, au na kauti keda takoso sara kei na igunugunu ni benisini nei Total Energies Service Station mai Makoi, ena vuku ni promotion vou ka vakayacori tiko kina na gauna oqo, na Excellium New Formula Promotion. I noqu daulomani, au masuta tu me dei. Balekoroi kei Tumudu, rau na veitamani mai Mavana, Vanuabalavu mai na Yatu Lau, vata kei iratou na matasere na Voqa kei Waitadralagi. Da sa na sema sara mada ki na igunugunu benisini ni Total Energies Service Station mai Makoi, ena promotion ka vakatokai tiko na Excellium New Formula Promotion. Bula vinaka Demesi Kaka. Io, vinaka vakalevu Tutu, vei kemuni na wekada rogoca qo na vanua vinaka mo na gole mai kina baleta na ka iko gadreva, na bula ni lavo, na bula balavu ni nomu motoka. Vakabibi na idini, na veveka, rau veiganeni kaya kei na taba ni veiqaravi qo ni Total. Baleta na cava? Na waiwai e sa ilovi oti ka sa vakadikevi oti mai na fuel. 28 se sivia na kilomita, iko rawa ni o ciciva tale me extra ya. Sa tu mada ga na vanua balavu dodonu mo ciciva, qai soli tale vei iko e 28 na kilomita, iko rawa ni ciciva na nomu vakatawaiwai ena taba ni veiqaravi qo ni Total. Okay, vei kemuni na vaka diesel, 22 na kilomita se sivia. Vakatawaiwai kina taba ni veiqaravi qo. 3.6 na pasede na waiwai iko na rawa ni vakabula ni ko mai vakatawaiwai ena taba ni veiqaravi qo. Okay, na gauna iko sa vakatawana oti kina nomu waiwai, qai salamuria na taro na taroga, cava beka eratou na rawa ni solia vei au me noqu suvania se me noqu iloloma tu ena veitabagauna mai muri? Dua na veisisivi eratou na vakarautaka na gauna o vakatawana kina nomu waiwai ena 22 na dola se sivia. Na nomu tikidua, nomu risiti, volai kina na yacamu, na nomu naba ni talevoni, na nomu itikotiko, baleta na cava? Kena mani tarai dua na nomu naba, o rawa ni vakaivotavota na ilavo levu. Rogoca, 70,000 na dola eratou na vakarautaka. Matai ni cocovi qo, gole vei iko, ko e matai, e 28 na dola. O cei ena rawa ni na solia vei iko? O cei? O cei? O Total qo e Makoi. Sega wale ga ni o koya, e karua tale ga ni cocovi, kevaka o iko e dua, o karua, soli vei iko e 22,000 na dola. Eda kila vinaka, macawa balavu ni vakacagicagi qo, levu era na gadreva na motoka, na rental, na veitosoyaki. E dua na vanua mo na digidigi kina na vakabula ilavo, na bula balavu, digitaki Total ena siga levu ni veiqaravi nikua. Na promotion qo, kevaka o na vakataroga, e tiko beka e Valelevu, e tiko beka e Nadi, e tiko i Suva, rogoca, veivakadeitaki vei kemuni na taba ni veiqaravi ni Total nikua, e tiko kece na veiyasai Viti na promotion qo. Kena ibalebale, vei kemuni na wekada, kevaka o gadreva, tiko ga na dua na tabana, vakabibi qo na kena qo e Makoi, ena siga levu se na yakavi ni veiqaravi nikua. Sa na mai coki na icoco ni veiqaravi. FM, go Dems. Ni cadra mai e dua na mataka vou, e salavata mai na kena vinaka. Io, ena vuqa na siga, e salamuria vata mai na momosi. Qori kece e rawa ni walia na ABP Relief Pain Tablets. Oti vakadua na mosi. Sa rawa ni o raica ena veikemesi ena noda vanua, supermarket kei na sitoa voleka vei iko. ABP Relief Pain Tablets. Veivakatayaka o Ashabai Pharmaceutical. Fast relief of pain and fever starts here. Super Sales Anniversary Sale. E sa tekivu tu qo ka na yacova na ika30 ni Seviteba. Musuki sobu na isau ni yaya mai na yaya ni loma ni vale, teveli, dabedabe kei na mocemoce. Digidigi mai na kena ka buli ga e noda vanua. E tiko tale ga na iyaya ni valenikuro me vaka na rice cooker, toaster kei na vuqa tale. Mai na misini savasava, katoni wai liliwa, retio yaloyalo kei na vuqa tale. Cava tale o waraka tiko? Sikova sara e dua na tabana ni Super Sales nikua. Qaqa vata kei Heineken, na wai ni sa butu talitaki ena noda vanua. vanua. Volia e ono na tavaya se can me rawa ni oka na yacamu ena veisisivi ka winitaki kina e 15 na dart set kei na dua na kisi na Heineken. Rawarawa sara, volivoli ka Levu, bula sia, qo ga ena Mata Ika Road mai Davuilevu. Bula vinaka Maka Soli Turaga, bula vinaka tai, qo ga ena itutu, Latileta Didau Radrodro. Kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi ga kina na Qu Tata Tio mai Navakawau mai Taveuni. Na Radrodro family, e Kalsa Vunisinu, me qai nanumi tiko yani kina na Nabuca family, kei ira kece sara na lewe ni Oro kece mai Navakawau mai Taveuni. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni tavi ena yakavi nikua. Na vanua cava ga o toboka tiko kina na biu livaliva ni nomuni valeniwale se na Viti FM 92 point internet. O sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Bula vinaka tale mai na 7 Sutton Road, Ashcroft 2168, NSW, Sydney, Australia. Nems Katewai, vata kei na marama na watina Salome Rokotina Dewhurst. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ni sa toboki keda koso o gauna. Sa vo vei keda e 9 na miniti me 5 na kaloko. Mai na 5, Namaka na irogo, oti ga oya, edaru sa na tuva sere ena digidigi damuni. Vinaka vakalevu na sarasara tiko.